Het kĕ sum drei aơ jơ̆ng, pô drei sum ñang jơ̆ng ôh. Drei iâu amal ibadat kông pơgŏng jơ̆ng yang bơmphŏt hơtai mơ̆ drei ngă saksi tơtul kưn lĕ Allah či pô drei. Nabi Muhammad či Nabi drei nă amal kĕ kông pơgŏng jơ̆ng yang. Yua lĕ iâu lăm lĕ riêng rukun Islam bơ nă. Lĕ riêng ti tua ñu năn yơh, sum ñang hơgai hăm lăm nă mơ wă tâu. Hâu tô đăm năp lĕ riêng lĕ tua ôh, mơ̆ lĕng kăn tai ñu sum khăn. Plô drei iâu amal ibadat tŏng pih kông drei tŏ ngă gơl ngai ni. Yua lĕ drei pĕ bơ. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjun brei Nabi Muhammad nă, wahi brei Nabi Muhammad nă tui rơyă Jibrail tŏng pih. Tetapi sum ñang, hŏng makanah ñu, hŏng thană să ñu nă. Hŏng ƀon să sum ñang, hŏng pơgŭ pơgŏng sum ñang nă. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu brei Jibrail alaihi salam nă, pĕ mơ̆ brei Nabi ĕnh ôh. Pơđao Nabi ni tơtul, đĭ nă tơtul mơ̆ ĕnh. Plô drei iâu amal ibadat kĕ kông klă nao pô tơbiă mơ̆ng agama Islam. Sum ñang. Mơ̆ hadih Nabi mơ̆ jĕ čơmai. Yua năn, čư̆ ka đah rơmlơ̆k kâo pahata kâo pahata kăn. Yua lĕ drei aơ jơ̆ng yơh het kĕ sum drei smiang jơ̆ng ôh. Plô năn lŏn pĕ fatawa. Kông fatawa Al-Sheikh Muhammad bin Uthaymin. Nă kĕt hâu mơ̆ yua lĕ tarikus salah, saumuhu laisa bi sahih. Gang kông klă sum ñang ni, aơ ñu hâu sah ôh, hâu djă ôh. Makna ñu djă wala maqbul minhu. Aơ ni hâu djă gang tơtul ôh. Makna ñu gang kông ƀoh ƀong klă sum ñang ni, aơ rơbŏh ñu ni hâu djă ôh. Pô aơ rơbŏh ñu ni gang hâu tơtul ôh. Li'anna tarikas salati kafirun murtad. Ni kĕt mơ̆ yua lăm fatawa. Kơ yua a gang kông ƀoh ƀong klă sum ñang ni, makna ñu tơbiă yơh mơ̆ng agama Islam. Hơpin lai kĕt tơbiă mơ̆ng agama Islam tĕt yơh nă. Yua năn nă aơ rơbŏh kĕt nă Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul ôh. Kơ yua lăm syarat kông wajib aơ mơ̆ tơngŏ drei, drei ni či gang Islam. Syarat kông sah aơ rơbŏh drei nă drei či gang Islam. Ni drei ƀoh ƀong klă sum ñang makna ñu drei tơbiă mơ̆ng agama Islam tĕt yơh. Năn aơ nă kơ lui wajib tơngŏ drei. Yua năn, drei iâu, drei hadih Nabi lô, lŏn pô mơnơ̆ng mơ̆ hadih, bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus salah. Nơ̆k nai ti antara nă să a gang lă kai đang hŏng pŭ syarik pru kufur nă, ñu năn yơh ƀoh ƀong klă sum ñang. Ƀoh ƀong klă sum ñang. Hơpin lai ƀoh ƀong klă sum ñang, makna ñu jơ̆ng kafir, tơbiă mơ̆ng agama Islam. Pô lăm hadih, hasa kơ al-ahdul ladhi bainana wa bainahum as-salah. Faman tarakaha faqad kafar. Kho sanya ti antara drei hŏng phung ñu năn, ñu năn yơh moh sum ñang. Hai hai yơh ƀoh ƀong klă sum ñang, makna ñu jơ̆ng yơh ñu kafir, tơbiă yơh ñu mơ̆ng agama Islam. Oleh yua năn nă, khăn yơh brei drei aơ, khăn yơh brei drei sum ñang, plô nă drei aơ. Ni yơh hukum rơbŏh ñu, tĕ tŏng hŏng gang kông aơ, tetapi kĕt hâu sum ñang ôh, čư̆ ka rơmlơ̆k, tal gŭp lŏn ĕnh, tal kaum muslimin, tal muslimat, tŏng pih. Yua kơ drei hâu maklum hâu thâo lĕ sum ñang ñu či amal kông pô jum lum jum gang, tlâo gang pih. Drei hâu ai ƀoh ƀong klă ñu hŏng pơngơi kơtơi, hŏng leh loh, mơ̆ ăn klao năn ôh. Plô nă ñu či wasiat rơbŏh Nabi drei. Čŏng kroi tal drei tŏng pih kơ pêl hŏng kĕt wafat, mơtai lĕ mơ̆ng drei, mơ̆ng tŭn ya ni nao. Ama Kah Len, pơđao ču nơ ti tăng đei lô nơ̆ng lŏm nơ tha đei nơ čuă plư thŭm tŭl mŭk suôn čơƀa muăt tŭn lê, pi seh, nơ kơƀai ti tăng kôl aphiwăt rơbŏh ruăt či čran tiết, čơmui nơ̆ng ka ƀơ̆ng rơm luh 0%. Tĭng đei čum ka khnao kơ rŏt pi kơmrông ri jat farm, tơtua ƀan ka mơ thai tôm tam stong đa kă sĕ kăm tŭm nưp, thi ni lơ ti psa nôm čĕng čum nĕng prăk 3 đông či ring roi čnăm rơjă pêl 10 čnăm pĭnh. Ama Kah Len, ƀăn them čum nôl ă kăm đăm ƀai ƀơ̆ng kơn trŏp ôi să kăm či mơ̆ phiếp thu thiê kru sa ru nơ ƀan sŏk sruôl. Sala rien Darul Quran ai kơtê ôp rôm pơkŏp tơđoi kŭnơphiêp hnai čum niêng phisa Arab tŭn tĭng čăm muăt nơ̆ng kô sang thŭn thiên mơnuih ôi khlai či nĕ đơ̆k nuam.